Ajak panak miyegan cang jumah. Ih, niki kan ngonyang dadi miyegan nih. Pekarangané usak ulasannya. Oh, anden dong orang pekarangan usak. Masalahnya kénkén ngomong naké aé. Masalahnya luung masalahnya. Oh, kénkén dong. Panak cang kan magaé di Kuta. Dadi. Dadi gaé dia. Bagus toh. Kéné aja. Hah? Bapa suba tua kapain pesu kéto. Adi kéto? Pas sing tampling motor. Apa maksud omongan itu? Doa di Wayan nepukin bapak nih atau nanang nih pang makelo idup kéto doang. Kéto maksudnya. Oh. Oké nih ya. Mau kéto? Ngudiang bapa jumah. Oh, ngudiang jumah. Tuh cucuné empu panak tiang. Cang empu deh, nah. Hah? Wak bengal kéné cocok ngempu. Wak baé sadengan sing lik-lik jumah tuh ngempu cang urin. Pas panak urin nah ning kéto. Pang lah kesibukan déwék tua. Ngempu cang jumah. Heeh. Pang sing ngeling cucuné kan gendingan doang katih. Bener, banyak dagang ya toh. Pak wak bisa magendingan. Heeh. Ke menten magendingan, ke pon magendingan, ya dan lokin ngudiang gending-gending dolar. But tawang nata cucu, oh ngindangang cucuné sih kéto. Ada alasan toh. Heeh. Bibi anu laman payu luas manis. Nyebak bungutné. Hah? Kéné yang né cucu bangsat né kagak. Cang lén bungut kenyel magendingan, kuping empang, ya nyebak bungutné. Gedag basaé kau kencang. Mantun. Mantun cangé, limo Jawa mantun cangé. Uli jada. Uli Jemer. Mantun ciné bungutné jongos apa makeledan itu nih? Sing madu segé kamu dong. Oh. Kija bani natad. Begitu kan nanya, "Mak Yu sini dulu." Nah. "Ada apa, Kak?" "Ini kasih anaknya susu," susu. Kata. Mak kéné panakné. Nak nu anggon baju kebaya ya, nak tekeli kundangan. Oh, kundangan. Oh. Cang sampingné ngoyong. Oh, ci sampingné ngoyong. Kan musuh bajuné. Totek, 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 sret. Misi BH nih. Oh. Ting, ting, BH-né sret. Geblus. Mara nengok nyonyané besra bulun kalong cangé. Jek putih gading nyonyon mantun cangé. Muncuk lé selemet. Kéné, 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 ya. Wéh. Lo, nepang bungut ciné, bungut ci, bungut galir. Asing lek atiné. Nah, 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 kénkén, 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 kénkén. Kénkén cara pambakat jokot nyonyon mantu nih. Aduh. Begitu kan bangun nyonyo ke mana nih? Caplok. Cok, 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 cok. Kedék, yuk. Kedék. Kedék. Wah. Cara kedék Patih Sugito. Kéné aja. Né mara cucu dueg. Pekakné ngajak ngeling, mamakné ngajak kedék. Kedék. Culik cang jit cucuné. Jiwang nyonyoné kaya. Ngomong mantun cangé. Engkén. Jangan, Kak. Nah, gini bercanda. Aduh. Begitu ben culik kan, jiwang nyonyoné kéto. Ping telu bacang nyulik, jangan mesret, dia menjaga nyonyon mantuné, gablek kéto. Ya kan dia menjaga nyonyon mantuné, panak cang tegel di ruangan. Nengeng matan panti kang tasné, gablug tang. Cang tengeng. Yéh. Nah, bener degang apa cuma apa? Nah. Nu bapa mabuang-buangan. Yéh. Sing tolih nasé bebrumun. Né nak tua beler né kéto. Cang orang beler. I Wayan ngomong. Marung orang beler mau kebiang nah cang biang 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 kéto. Bah, Yan, pantes sih banding orang apa beler. Pengalaman cing lah, ngomong ci bisa. Iya. Balu kéné nah, mata ci pangalpa ke guru nah kéto. Oh, ke pastu. Pastu cang nes. Iya, tuh bepana bani déwék tua kéto, kita kok otomatis pastu nesné. Yén iya berpikir cang sama uyah, bisa nguyah sama cang. Menapa? Nut sama cang. Panak banding orang beler. Oh, tumben. Oke, nih, Yan, ci inget pidan. Nah, ya. Duga cenik-cenik, sesep ci nyonyon kurenan cang. Kaén bapak ngomong. Aman nih, aman. Panggalan gedé. Bu gedé, bat-bat bapak nang gitu, Pak. Pelian nang usap bapak nepang bunguté kan luwung. Ya bener saja nyayang rama, saja nyayang bapak sing kéto yang ngomong. Men benerné kéngkén. Benerné kéné ngomong. Oh. Bah, kecil-kecil pun nyonyon mantuné. Banyak bapak awet muda. Pang makluan bapak hidup kéto bener ngomong. Sing ngejek bat-bat bapané, aku dong lah bapak. Lah bapak besik. Bapak besik lah bapak bat-bat. Sing ngaran mati bener kéto, Ang. Yén benehné sayang kén orang tua, kén rerama, pecil-pecil nyonyon mantuné. Nah, coba. Pang awet muda. Pang makluan hidup. Nyak kéto ngomong si otoné cang sekarang. Yén nyak kéto panaké nuutang keneh reramané. Dija ci maan itungan? Itungan cang didian to. To itungan ci padidian to, to. Ci ngelah itungan kéto, karuan trimana kén panaké. Bener tutur ci totonan to. Iraga sebagai orang tua, bagaimana pembinaan kita terhadap anak? Berbuat yang baik. Berbicara yang baik. Jangan coba-coba menipu anak. Anak berani kita salahkan anak, orang tua. Perilaku kurang ajar, bangsat. Mendidik anak yang demikian, berarti Anda memberikan suatu imbauan ke negatif. Halo. Pang bisa raga to. Né kéngkén ajak ngomong né. Oh, ada lagu to. Ada lagu. Lagu. Mani beng menék surat kabar nyan. Joget Mas Purno. Oh, Mak. Aduh, jeg tenang kan jelemané jak dua. Sing mikirang bos nang bedik wé beli Dolar ngajak beli Petruk. Jeg tenang kan ini. Bos pait makilit né. Pait makilit. Ala kenta wali. Bungut. Kéné naké carané pang payu idup. Da kéto carané menghina. Ajum sanjung. Yang penting kalau sekali sanjungan, sekali pujian, duit. Yén orang bos pait makilit, apa sing maan kan rugi. Duit, duit, ragat duit kan bungut lanying ini wé. Né, bungut lanying. Ija ning orang bungut lanying, ija to madoné to. Oh. Kéngkén ada nih, to marek kéné to. Sombong, Ci. Kenyataan to. Sombong, Ci. Lo, kéné nah, lo pang nawang. Men, kenyataan tiang to. Sing nawang. Hah? Pidan sangkal alianga madu, alianga tiang sing kéto. Bener. Kan karena tidak bisa memuaskan suami. Oh, iya, jani mabalik ya sayang, apa makada pikir nah. Coba, coba, kira-kira. Coba, coba, apa tuh makada? Ya, pasti kira-kira. Boya ngalih pelet ya. Ngalih pelet? Ngalih pelet lengah sini. Ini mah bos luung. Oh, gitu. Jani kéné carané. Hah? Yén ia kan sing taén ngemang pipis. Nah, to, kemudian nyayangang jelema sing taén ngemang pipis. Bosnya jegég dia, bosnya jegég. Oh, gitu nah. Yén beli Dolar ngajak beli Petruk, sayang jak ia. Udah pernah lo kan bisa nyervis bapakné. Nyervis kéngkén maksudnya? Nah, pokoknya servisnya yang baik lah. Apa aja kena. Yang penting kan pelayanannya. Ya, apa pelayanan tadi pendidikan? Hah? Bilang aja pules ledét no gén. Enggak, kamu sing taén no. Yé, masa? Sekan nih. Yé. Bang sing kabang sida nganggon apa lagi? Pajak galang nah. Tuh, beli Dolar. Kéngkén carané né. Yo, bos. Sakit tiang. Oh, nah, nah, nah. Putu, putu, né mara cakep né. Oh, mau tiang mara kena belanja to. Oh, banget tiang pipis 20.000 kéné, oh, lo cablak. Mau belanja mau 20.000 tiang banget pis, pis to mara bares sajan bos itu. Ah, 20.000? 20.000. 20.000? Benar. Untuk mau belanja? Iya. Dari bos cablak? Iya. Hah, kecil. Sombong jelema bungut gelanggang. Nggak masalah, 20.000 kecil. Bagiku itu nggak berarti loh. Tadi ban munyi kan nggak berarti. Nah. Mana kenyataan, modal. Tadi kecil urusannya. Empukan sing mana? Ini mara bos, ini sejauh ada wali nih. Ini masigi jet nih, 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 nih. Ini mara polos, bos. Oh, ini mara polos. 20.000, Bang. 20.000. Kenyataan dong. Petruk. Bu Putu tiang. Kemon, kemon, kemon. Sombong. Sambang sombong. Ini kan bakatang di Padang Galak kan, bos ini. Ija bakatang. Di Padang Galak, bakatang ini. Benar. Pantas lo kéné, Bo. 20.000. Benar. 20.000 tuh aku udah banget. 20. 20. Kecil. Nah, ini mara bos aja nih. Kéné mara ben demen atiné to. Wah, apa to? Aplet sajan 20. 20, ah. Kéné mara bos nih. Bos kecil. Nah. 20.000 enteng. Né bos buat duit né tolih né ada untuk Petruk. You like, you like money, you like. Hah? Bang, ya, Bang. Lain magilit to. Eh, apa masak muni ngemang? Apa kebeliang né? Oh, sing berarti. Eh, ratu ngemang. Aduh, dan dong nganga sang parke né, beliang séla murab né, mah 500. Oh, kok kéné bosé ngamah séla murab. Pah, pokoknya mengkret. Séla murab, Bang, nak buai ngentut wén, terus. Makanya jadi, karena apa? Karena mengirit dari kecil menjadi besar. Tenang aja, Truk. Pantes ngomong alianga né, nah. Wah, nah, Bapak. Nah, kéngkén beputu kéto, buat pelit kéngkén sing alianga men. Lo udah kecewa lo. Tiang to kéngkén kenyataan to. Madon beputu to lo cablak kéné kan. Kéné. Sayang. Dek kuda né, Truk? Kecil to, 5.000 to, 5.000 to. Toh, mara buta cainé. Kuda né? Né tolih. 50 to. Oh, 50. 50. Oh, metawang to 50 to. You like, you like. You like. Apa macam itu? You melaib gitu. Yeh. Enggak. Ci nyak, ci demen. Oh, aku dah tiang man tu. Onyang. Né mara bos adané. Né pait makilit né. Né ngemaang pait 20. Ih, nah, dah né ninggal kendal nah. Eh, lar, lar, lar. 20. Né mara 50. 50. 50. 100. 100. Biji 100 apa, apa 100? Biji 100. Pipis 100. Oh. Tuh 50, saya 100. Apa pipis 50? 100, 100. 100. 100. Aduh, Petruk. You like sleep with me? Nya, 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 oke, oke. Tiang nah sing masan manyi. Sing ngelah gabah. Apa kaselip? Lah, bolengah. Orain masuk, kéngkénang lék-lék di balé banjaré medem tain cicing tongosin. Kéné ba otaké nawang sing nyak éncer. Eh, eh, kéné. Yang kan aliang madu. Jadi duman itu kan kapah-kapah. Oh, biasa begitu tuh. Jadi sebagai seorang bos, sebagai seorang wanita, punya juga rasa kesepian. Oh, gitu. Makanya yang metakon, "You like sleep with me?" You understand now? Yes. Aduh. Good, good, good. One night, 10 play. Sedap, gitu. Ah. Oh, rasain, rasain. Hah? No, no, no play, no play. What, what, no play, no play. Ini ngabon nih. Lungan citakan apa? Lungan citakan prawadan, kan? Wih, canggih jadi. Lungan citakan. Dia ciman tuh, hah? Dia man situ. Aduh, man, eh, man telepon nih. Aduh. Eh, man telepon. Aduh, sombong nih. Oke, oke, ya. Kira-kira nanti kita atur posisi. Masih bincang-bincang, 10 play, ya. Tunggu 5 menit, oke? Terima kasih. Nyender, Truk. Rahasia. Adi makejang janjinin, Truk. Yang penting kalau mau puputu, oke. Oke. 50, tidak ada arti, silakan. Eh, play, play. 100 sekian. Sip. 100 sekian. Kalau mau, silakan. Kalau tidak, saya kembalikan puputu. Percuma tiang labos kéné. Eh, beli Petruk, beli Petruk. Mai, mai, mai. Hah? Mai, 100 bangun. Angga geneng ngalih pis 50. Ya. Udah. 100. 100. Oh. Kalau do jani tagih sing aba pis né. Cék, cék mundur, Bang. Cék mundur. Mundur nang 3 bulan. Tenang, tenang, ya. 100 ya, Mang. Hati-hati ké ngomong, nah. Masa ngomong kéto, ya? Kéngkén. Hah? Masa kéto? Nyén sing gedeg kéto? Sombong. Itu kuané masa kéto? Gedeg ké. Ibu Putu kan istri pertama. Benar. Masa kéto istri kedua ngomong? Benar. Siapa nak sakit hati? Siapa nak sakit hati? Eh, kalau saya begini, cak, uyek, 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 uyek. Iya. Wasit. Tadi wasit. Main-main, oké, nah, dong. Eh, Blak. Kéngkén. Hati-hati lamun ngomong, nah. Hah? Hati-hati. Benar. Jani tawang nyi. Negara hukum. Boleh banyak munyi. Masuk sél, Nyai. Tong, Nyai suba ngebutin somah awaké. Buin Nyai nyelek-nyelekang, buin ngorang apa mara? Nah. Pih, ngalih kéné, ngalih kéto. Iya. Ya namuné ké potongan awaké. Ya namuné potongan. Hah? Kéngkén. Hah? Kéngkén ulah Nyai ngalih kéné nama. Hah? Biasa ulah Nyai solahné beli. Kéné solahné beli. Tolih pakaiané. Ya, tolih pakaiané. Kéngkén cara pakaian ner-ner. Oh, nah, tuh. Cara ner-ner. Hah? Cara ner-ner. Emangnya gue pikirin. Kasihan deh lu. Kasihan deh lu, kasihan deh lu. Iya, iya, iya. Ya, bisa menguasai. Amuah, amuah. Amuah. Mak nih. Oyok, oyok, oyok. Eh, masa miyegan? Ada bapak teka nak miyegan. Papa. Rindu pang liu ngalih kurenan, kan. Mak miyegan magugut tas iki. Men ci dadi anak buah sing lah keneh nang melah. Saya kan nerima uang aja, yang mana kasih uang itu saya berani urus gitu. Dong suba ja ci nyalanang swadarma dabdab né. Ni kén beneh kén pelih bekeneh ban ci né. Bo dabdab tiang waduh. Yén beseken to. Yén mamadu miagan anaké kéto. Yé. Beseken keneh ci kéto. Beseken tiang dabdab. Béh, anak buah sayang ci maan ci pis. Bos ci kuda mang pis. 50. 50. 50. 1 juta, tapi ngebon. Padun 100 ci maan pis. Bos kuda mang né? 100 kéngkén ci né. 100. Datang. Oh. Oh, 100. Cengkeh, cengkeh. Cengkeh. Ajin tebal bungut dolar. Bungut to. Makasih, Bos, makasih. To mara bos. Sekarang ibu-ibu jangan berkelahi. Ya. Eh, nén, nén, malu. Gaé kondén pragat cengkiné. Nak kal ada gaé né itung beneh né seketo. Né ja bapak pragat ngitungang gaé gén, kurené bén pidan kal lurus né. Pak, Pak, Papa, Pak. Nak kéngkén né, pangkaruan gén. Papa, papa, papa biu. Berek paling cang no. Méh, aduh, aduh, aduh. Ayo, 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 ayo. Ayo. Nggak sadar, kurang awaké pingsan, Bang, ya. Kadén nak malalung ya dadua makelana. Tuh, né kéto-kéto mangko anggo kurenan. Hah? Eh, Blak, Blak ngatur bunguté istri pertama né nawang. Eh, awak bu merasa ngebutin somah timpal, nu kan ngomong gedé. Yang bani kén Bu Putu. Mungkin kan beli. Bulu cablak. Raga bagaimanapun sebagai istri, bagaimana kekurangannya. Jangan kita emosi, kelebihan jangan kita bangga. Kita bapak punya bisnis yang sibuk, raga dukung anaké bapak né kéngkén pang nyak lancar. Oh, gitu. Iya, jangan Mengerti? Ada gaé gedé né, ada musuh dalam selimut, bos Malaysia to ngedeg-ngedeg basang to. Wih. To pikir maka jani. Bos Malaysia to. Pang sing né usaha raga mati ulian ia. Nah. Jani kéngkén cara berpikir. Dolar jak Petruk ngoyong ini. Kat malu. Beli, yang berpikir masalah bisnis beli né pang lanjut, pang sukses. Yang berpikir, né orain masih kurenan beli nomor 2, punya akur jak yang sebagai istri pertama nak benduk-benduk duén berendah, né beler saja bungut né né. Dong apa kali ya, Bang? Apa kali ya? Né ya orang ngaba pengliakan. Ini apa sosial né? To, yén cara matimbang, medum-dum nak badil né. Datang guguna, Pak. Wéh, boleh. Kéngkén. Biar kan. Ini bosin, pelih né. Dadua ngalih kurang uyut dén. Men kena cina kéngkén. Papat ngalih. Bo papat lantas bén dadua. Sing miagan. Sing miagan yang ngalih. Sing nyanget ngeramen ngedebakan. Orang sing nyanan miagan. Bos sing ajak pulas gitu berpikir. Pada nengil bu gitu. Oh, kadén nak nyén cai ngalih dong bareng. Nyén ja uyut, to jagur bungutné. Nyén ja masadu jagur. Ya suud nyagur bungut, juk polisi nase. Tapi gisan nyagur lo. Amat ya Allah, dah bungut apa? Eh, cerai gén. Bang, yang tiang cerai? Saya siap menunggu. Nah, doh, doh. Hah? Terusan, Bo. Dong, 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 né kéné-kéné mapidadab. Orin cerai. Bang, bén 100. Terurin, do cerai. Bos sing lapis. Engkén, engkén, gaé gedé engkén. Kéwala pragat, gaéné kuda sing ngalih bekel, kuda sing ngalih upah. Ini mah masih lembang ngalih gaé kéngkén niki. Niki, duané ngenten ibu niki. Ini ibu, ibu. Ini urus ngeraga mani. Enam mata, apa tiga mata? Enam mata kan kemataan ci ajak matan Petruk ké. Sing dadi 10 mata. Papa, Pa, lamun tiga mata, tiga mata, loh, akur jani naé suud, naé kéné-kéné. Ya, buka naé bisnis bapak. Beler, ya. Mok do nak belum. Jani pamekas kén bapak nak. Yang kerja arisan, oh. Ya. Kéngkén carané jani pang kurané akur, pang setia yang ngajak beli. Aman beliang né TV, yang beliang TV, aman beliang kulkas, beliang kulkas, aman beliang CD, beliang CD. Aman né ngalih mitra, yang bang ngalih mitra nah. Aduh, nih, mau insan ya nih dini. Aduh, pakar arisan, Pak. Pipisnya, Bang. Ya, silakan jalan, Mak. Ih, uang. Hah? Duit. Dompetnya puyung. Lemari, lemari. Kunci, kunci. Kunci lemari. Eh, sing ditu kunciné. Sing ditu kunciné. Dini kunciné. Wah. Nani beler, nani norak. Aja ya. Norak nani. Ini ngancam. Isian dun sih. Apa nih? Emen. Bang, kéngkén sampi banget aduh. Nah, orang ké banget ke kéné. Nah, ya ke arisan buat balai desa nah. Pak, arisan, Pak. Cupa, cupa. Ini arisan. Cup, cup. Yé, apa? Apa? Kéngkénang, bu cunguh paling no. Asal pog. Ayo, ayo, silakan, silakan. Dah. Oh, ya. Wéh. Ulang, ulang. Awas, awas, nah. Ang jone be. Ya man, masa sing man. Yang penting kan perdamaian. Anak buah tersayang harus bang, apa-apa. Tapi kira-kira wénten Pak Su. Ya. Né jani né sanang pikir sing to. Nggih, nggih, kira-kira. Né kéngkén carané. Pang sakit ati ya. Ya bosna i datuknya, datuk maringih apa datuknya to? Datuk Arifin. Datuk Arifin. Ya. Ya gedé nglapis. Begitu. Yén kal ajak bersaing, ya sing kalah-kalah. Begitu, kéngkén jani, jani Pak Ayah jani. Mentalé pang don. Kéngkén carané. Kéngkén carané. Udah, apa? Pasti lucu nih. Ya, sing lucu, sing gedé, Ji. Apa, apa, apa? Bu, bu, bu. Apa ora? Apa? Jago. Ya, sing ngabedak. Sebenarnya bener koné ngomong apa kan ya? Bayangkan. Bener sing dingeh. Malah cang milu gedé. Jelas ngomong, Bos. Kena bener sing kéné. Oleh, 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 oleh. Duh, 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 duh. Bong, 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 bong. Hah? Cara beruk si lemeng, bong, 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 bong. Gitu lah. Sing jelas, sing jelas. Sing jelas. Sing jelas, pokoknya yén tiang minta jelas. Pang bener pedang. Yén bo jelas, Bos. Saya siap. Kira-kira? Ngerti, Ci? Ngerti. Pejalané dauh Karangasem bener-bener kaja. Dajan abang, dajan kubu tawang, Ci. Tawang. Apa to? Culik. Masalah désa, dek né, boy, nané. Sejaban ento jemak gaé jani pang jag beban mental, ya. Eh, Lar. Nah, iya. Yén nyulik, tawang, Ci, cara posisi penculikan. Ci tugas mana dadi korlap, Ci? Iya, saya korlap, i Dolar kosen ini. Hah, ngujang kosen, ya bang dadi korden nih. Mara kor, korden, kejang aku ngelek korden. Korlap, darang Ci dah si korlap. Koordinator lapangan, Cang. Pokoknya kita atur posisi penculikan. Lihat posisi rumahnya Datuk Arifin. Itu jadi kemul aku satu nih. Nih, nih pengurein ini. Masing. Mah? Dajan Kota Karangasem. Lot Tulaman. Itu kan jelas culik. Hah? Ini kayaknya mesti anu cara lapangan. Aduh, ini mesti ngerti nih. Itu tuh anu cara itu désa itu, tapi orang culik. Iraga megaé itu menculik. Kita culik. Belajar. Nah, gampang, Bos, gampang. Penculikan. Panakné Datuk jemak. Kisidang. Nah. Pang ngelah sakit ati ya. Pang sakit ati beban mental ya, sinah jatuh perusahaan ini. Kalau sukses, berapa? Nah. Itu urusan gampang, kecil itu. Jadi caranya gini, untuk persiapan, nyanan. Iya. Masa mau ngapa apa? Harus nganggo bedil. Bedil itu jang di tengah, anu, tengah galon-galon itu jang. Itu terserah kamu, kamu yang merancang. Oh, kamu nak menyediakan bahan peledak, silakan. Ya, siap. Kéngkén ya. Kéné nané, yang kéné, Pak Yan, tiang serahin, Hah? Yang masalah totonan to, menculik, menghancurkan gampang. Jadi kéné, masalah merakit bom gampang. Beli 521, beli. Ya, dicampur dengan dedak. Itu diaduk. Maman céléng tuh, maman céléng. Uang misi porang kan dasang. Malah cang melihat. Wah. Eh, megaé ngarang. Nggih, oke. Siap, beres, Bos. Siap. Yang penting kalau berhasil.